Malawi Today. The Dashboard program imene imachitika paluntha inazukuta chifukwa chenicheni chimene chidapangisa kuti wina aluse pambuyo ponenedwa kuti black box takhala chete. Nkhani imeneyi yazukutidwa mwanzeru kwambiri komanso tadziwa chilungamo chenicheni chimene chinachitika. Kodi ino mukuzidziwa? Tikhale limodzi pamene tikuonera zimenezi. Koma nkhani ndikanyamata ukuti ku DPP kuli zimabounce akuluakulu taonani ziyanthu zimenezi. Koma padakali pano ndi The Dashboard kuti zukutira nkhani imeneyi. Samafunso ndamvako nkhani za black box. Lero mata kapena akupitiriza nkhani ya ngozi ya ndege ino mmapita kumeneko kuti nkhani imene inayambira pati. Ayi inali nkhani yachibwana. Mwati bwanji. Nkhani imene mukamba black box. Yes. Imene inatuluka inyumbamo. Yes. Inadzalowa mwachibwana. Chifukwa nkhani imene makambidwe kumene kunali ya serious. Okay. Koma nduna ine inadzalowa chibwana. Nkhani inali yakuti a speaker. Fa speaker anabwera ndi mphamvu. Okay. Tsiku limene anatero kuti pali nkhani ya Napoleon Dzombe yokhuza ndi fertilizer. Ashi. Ndiye bwanji titapanga njira yoti au nduna wa zaulimi aona za environment za malonda apanga kagulu kuti kapite kakaolongosole iso zina ndi zina. Ndiye nezafika nthawi ina imene ujeni automati akuli kuni uku Kevin Mpande nonso anadzakamba mbali yawo. Ndiye nezafika nthawi ina imene nduna ya maboma ang'ono amene ali Dr. Ben Piri nonso anazapereka maganizo awo kuti tsono kulikalenso board itu ikulongoso so panali nkhani ngati zimene zoti za serious zofunika mdzikomo. Ndiye nawonso amene amaona za chilengedwe anadzayimirira amayankhulaso zina choncho. Ndiye panadzakhala ngati pali kaphokoso pang'ono pamene akunkuyu amadzafotokoza so nkhani zina. Ndiye katikati mwa zimene zomo pamene no anduna za ona za chilengedwe anadzati ayiwe black box khala pasi Be quiet. Ndiye panaterera ndithu kuti inenso kudaba mwina nkutheka anthu ene mwina sanaone mene zinakhalira titangowaonetsa anthu kampungwepungwe kokhala kamene kanachitira kuti parliament iso zimafika pamenepo mwina titangoona pa nkhani imene anakwira anthu nkhani yoti tukamba zina nkukamba za black box tateni titalowa mparliament titaona mene zinakhalira. Zopatsa chidwi katikati mwa The Dashboard ndipo tili live madzulo ano. Ndimafunsa ndithu kuti akalindiza ku parliament zimafika choncho ndi kunyumba ya malamulo kumeneko kulemekezeka kuja amafuna tsono chimene chitika azungu anati kola kwambiri ndi malamulo zili ngati ng'ombe woyika nkhola wangoyika pamwamba pakamtengo kamodzi pasipa kamtengo pamodzi ngakhale tadziwa zoti ikhoza kutuluka koma ifutida zolowera zoti ili nkhola imangokhalabe olovula izibwera. Ndiye mmene muja muli malire ambali ya boma ndi ambali yotsutsa muli malire olo zidati zavuta bwanji ukangowoloka kungoti oloke apapo ukampeze nzakoyo mavuto moti akhoza manguti
koma sangaoloke pamene paja sangaoloke pamene paja nchifukwa pali line ndithu yoti kungoponda carpet ija kuti ufuna upite tsidya ili uli basi discipline yetu basi palibenso mtsinje palibenso kayaminga palibe basi azungu adangotero to ukangoloka apo upite uko zikuvuta ndi moti wewe so ujama watera pampaja phokoso limeneli oliyambitsa mwati awa achulanzawo kuti anduna amene wanda anduna oona za chilengedwe awisike situ ndi amene anayambitsa zimenezi iwe black box sit down munali ndi mwayi wafunsako kuti amaganiza bwanji pakulankhula zimenezi mwatsoka ilo onsewo sitinafunse okay kuti chifukwa chani nkhani ya black box sikukambidwa mnyumbayo chonde ndimafunsa kuti inquiry ikupitirira ayi itenge siza inquiry izo zinali zina macheza kodi anthu amamwera zoti ili modzi so tikoza ungopusitsika pano koma kuseri amazoti achezeraso limodzi ndi nzopusitsana zopusitsana chifukwa mmene zikuonekera ngati zenizeni ngati zenizeni achitodumpha tu akunkuyu ndazawo koma ayi nditi pomaliza chibwana tunachita chicho mufuna kunja kuti dziti chiyani ndime zina lilitu zopatsa chiloko mbiri ndipo zatipatsanso mafunso ambiri ndithu koma sindikufunseni inu chifukwa inu sawisikesi ayi ine siwo ine mango zionera patali nditi santhule pang'ono munakhudzako kuti speaker tsiku limeneli analipo ndipo analankhulapo zinthu ziwiri zitatu ndakugwira nkhani ya adzombe so far where are we now zikuoneka kuti mmene analira speaker anabwera ndi kupereka chilimbikitso ku mtundu wa Malawi okay amanena kuti nkhani iyi tisayilowetse ndale okay fwa ambiri ngasiboma lilipo na DPP yes pamene adzombe nga Central Region kumene anthu amati kwa MCP koma zoti onga MCP koma iwo sa MCP iwo na business munthu yo he's just a business person he's an investor yes ndi a speaker anena kuti chonde tisalowetse ndale komanso ino MCP musaoneke ojenjera apa chifukwa mudalephera kwathandiza adzombe muli mboma ndi mukulankhulaso bwanji anatero speaker ndi ndazawo a speaker mulankhula pasinu ya asineyo ine chotengera chabe ananena kuti tsono musanjanjenjanja MCP zonjanja panopa ayi chifukwa nthawi imene inuyo munali mboma munalephera kwathandiza adzombe ndiye nthawi inoyo ndiyoti a DPP tathandiza adzombe ngati Malawi yes osati ngati wa Central Region so zazigawo pa fertilizer sitikupanga ndi mpaka natu ara within a week afuna amve zotsatira za zimenezi ine ndinadabwa nawo kwambiri a Suleiman ndiye kuti akuyang'ana dziko tsopano chidwi chawo chili pa dziko chifukwa kufertilizer kuchuma chilika chibwana chachikulu ndi afuna aone kuti kodi titamagulitsa toka fertilizer watu wa Malawi muno ngati dziko lingapita patali motani fanda kuti fertilizer achipa akhala tizimgula bwino chifukwa silukatenga kwina yanjani koma no palipene pamene dashboard ikupanga tick yes pamenepo pafunika tipaonetse bwino chifukwa pamveka mphekesera yoti pali alipo ena aboma amene amamudoja investor yo kuti ngati ufuna kuti uyambe upanga produce fertilizer udziti patsa ka percentage ayi zisakhale choncho no zisakhale choncho zisafika kumeneko nanga munthu katundu akatenga ku China eka ndalama zake misonkho alipira kale amalipira misonkhotu komanso ife pa dashboard pano titadziwa zimene tidzatchula kuti alipo munthu wina ake wakuboma amene amachedwetsa dala zinthu komanso kumazungulira kuseri kuti utipatsetu ka percent moti dashboard ikangobweretsa zimene zonse kuti ndizoonadi alipo wina wakuboma amene akuwasokoneza adzombe kuti katu uje ni company dzichedwa kubwera idzichedwa chifukwa choti mufuna mudzitong'ola kumeneko timatero chichewa chake kumatongola kumeneko ayi teni munthu apange business muno bwino zochitika mbwe
hayi environment hayi mungasintsinjewo ukatero zote nzabwinodi kuti anthu apulumuke kumeneko anthu atetezedwe zonsezo kambirana ni mwachangu fertilizer yampepo basi iru si kampani ya Adzombe ndi kampani yoti ithandize dziko tisayang'anepo Adzombe tisayang'ane iwowo ngati munthu tiyang'ane dziko kuti lipindula mota yes khana keto ndimene we need more Suleiman the yes type of this kwambiri ndipo Suleimaniso ineso mpaka ndinechito dabuta mwatayankhula izi nda Suleiman ndinazifunsa ndipo anabwera tu ndipo anachito nena mauti ndanena komi gulu lipite inenso ndilirede komanso ineyo mukafuna ndipita nawo akoma Suleiman akhalemo ndi ananena anduna amaboma ang'ono Dr. Ben Pira kuti komano tifuseko kulikale bodi tikumeneko ndena ngasidasokoneza bodi banji tasiyeka ya bodi apangekaye awawayayi asipika kuti iya ayi kodi tuifetu kamba za parliament bodi ili parliament bodi atipanga zawo ifeso ngati parliament tupitaso kuti chikuchedwetsa njani tufuna zinthu za fast abodiwo akhale apo ifeso tipita kuti hayi koma Suleiman iyayi ndikugwira na Suleiman kodi kodi sinwe kodi Suleiman sinwe msanero matipano ndikugwira na Suleiman timanero kuti dashboard yes iwa yemikira kwambiri ndipo mudzabwere tsiku lina lake tikuyenera kuti tizagwiretsa njapano Suleiman adzakhale apa tidzayamikira gwira ntchito yabwino koma mkulu uyu ndi ulimbikira tisabise iyayi Suleiman yo mkulu uyu ndi nkhani yomwe tukamba ayi mkulu uyu ndi ulimbikira kuyambira pakanthawi ndithu akafuna kupita pa ground amachita upita umakaona kuti nzithunzi awa Suleiman ncha alitu ngakhale kunja kwa boma oho so tinene kuti iya koma ali kunja kwa boma amalala ataso amalala iya amalala ata tingwayimikira apa aya makwanza dziko kola makoze ayi fasole bani aya makwanza dziko iya makwanza dziko kuti mmene paja kunali koza dziko chifukwa chake pamafunika opposition yamphamvu kwambiri chabwino mene tikukambe pano ndikuti ngakhala chabwino ndi timu yakunja yes akuyenera kukhala ndithu odzuka ndipo ndizoona akuyenera kukhala maso ndipo akuyenera odzuka andi china mwakambaso zabwino china ndi chakuti chimene chimavuta anthu akakhala ku opposition kumakhala kwekwe deli panopa amakauta ayamba kale ati ineso ndifuna president awaso afuna president inu panopa president amene adasankhidwa convention patakali pano kwa MCP ko ndachapwera koma panopa tili 2026 ayamba kale wewe ndi zinthu ngati zimenezo zimafunika zichepe endirani limodzi munayamba pabwino ndithu endirani limodzi uzi ku DPP zona panopa sinthawi yomati kodi lomwe belt nditi kodi muti nchewu nditi kodi muti Eastern Region nditi tichedwa izi ndizochedwetsa tichedwa focus ikakhala kumeneko ndiye kuti ngati dziko tichedwa sitipindula chilichonse yes mafuna kuwuzeni kuti tachedwa kale ngati dziko good tikusowekera kusonkhanitsa maganizo a nzeru komanso effort nkunena kuti tapula inu tikukamba za njala ikubwera kutsogoloko ndipo njala ilipo boma ili lidavoteredwa pankhaniso ya chakudya ngofuna kusamala kwambiri kuti kutsogoloko chakudya ichi chikhalapo koma nangasi za chakudya munenazo ndikuti amene angavutika kwambiri ndikuti akuzokhala opposition azipani zosiyanasiyana UTM MCP afod ali boma mmwembo koma aonabe ndiyena ndimatengera kuti nangasi azathu a DPP chimangama khona nacho nyumba kale mwaenderamo manyumba iya nangasi zovala amadinde chimanga salu yadinde chimanga amene ndamene zawo zili pabwino koma ndiona ngati ndiona ngati otsutsa boma ndamene avutike kwambiri koma a DPP ayi ano zawo zili pabwino zawo zili pabwino iwe moti ungamagone njala salu ilipotere chimanga ichili simulakula bwino musatero ndi bwino titenge break kuti tikabwera tinene ziwiri zitatu zimene zilipo tili ndi nkhani zikuluzikulu ano koma titsindike kuti tipange support company ikufunika mwezi uno mudzi woti ndi wa July yes fertilizer situdziwika nkhale kuti boma likhoza kutenga kuti ndi kuti ndipo zinadziwike pali zambiri zimene mpaka lero limafunso sanayankhidwebe nthawi zina matama siyabwino ayi
kama nimvesetsa ndakufa mutambasula titenge black mu mzinda wa Lilongwe ku area 2 ndi akalendiza pano tisanapite ku black tatsindika pano kunena kuti matama si abwino ayi matama si abwino sikudziwa ngati munimvesese chimene ndikulankhula koma mutambasula chifukwa kulipo nthawi zina ngatitu bomalo yeah likupezeka kuti likupondereza fa izadabwa kwambiri da Sulemani ife tungodutsa mzimene Sulemani adabwa kuti chuchitika chani tsopano ngati lingakhale boma kuti likuchedwetsa izi timanena kuti matama si abwino chifukwa fertilizer we amfuna pose tikuyankhula pano anthu ambakale kusosa anthu ali m'minda koma kumene apeze fertilizer sikukudziwika pano pa anthu ali m'minda ayambakale kusosa July August September ayambakale kugamulira October ndi kuti mizere ayikakale kudikira vula ya December kodi vula ikagwa fertilizer kulibe aboma zone muzigwiraso njakati pano patokwambakale zinthu zambiri zimene sizinakhazikike ndeti dzijedwa ndi mafeteleza kuti pamene munthu oti atipangire uyu achitiona muyanga wankhonde wake up from such a slumber yes let's wake up ndayamikira a speaker koma ineyo ndayankhula motsindika No, ine sindizowa kuti you are going to apologize koma ine ndayankhula motsindika no palibe zopanga apologize tiyankhule motsindika kuti boma chonde gone mkupe sali patali July yetu uyu vula ikubwera fertilizer adzombera lireda kuti mutangoti hey basi tu atakuzopanga within 3 months so isanathe fertilizer dziko lonse kuti nduna za ulimi paja ndandani kumutsana amene wandiona ngati ndauje naloza mbirizi okay. amene ndaloza mbirizi ndi agriculture nawonso ali mbali yoti akathandizire ndenda kumvana basi ndesi tiyankhula zambiri yes ndi kuti tiaone kuti apanganji yes zimene speaker alankhula good chinaona vitumbiko mumba mbuyo awo machira umapita suga mwamusunga ba amapita amasuzumira mageti we need such amasuzumira mageti amumba ndetu ufuna anthu ngati amene achoti adzipezeka nditu m'maregimu osiyanasiyana kuti member what are you doing wake up ndi zimene zimafunika tili live ndipo tumatero kuti zimenezo tinazipeza ku parliament kumene kunamveka kuti Mr Black Box be quiet ndeti mata ni nkhani ya ndege nde tadziwa kuti ni nkhani ya zombe imene ena mwa iwo amakambirana kumene kuzofunikira za dziko lino awanena kuti nkhani yo nde kuti inalowa mwachibwana koma za serious ndi zimene ukamba kwambiri well